Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di channel DR Ahmad ya guys. Kali ini saya akan membahas sedikit jack TRS stereo dan gimana cara menyambungkannya atau menyoldernya. Jadi sebelumnya saya kasih tahu kalian yang belum tahu jack TRS stereo, bentuknya seperti ini. Jadi beda dengan yang mono atau unbalance. Yang jack TRS balance memiliki 3 pins. Yang pertama ini yang paling atas sendiri atau yang paling ujung itu adalah yang ini adalah pin positif, yang ini adalah negatif, dan yang paling pangkal adalah ground. Atau jika kalian mengoneksikan untuk audio stereo, yang paling ujung ini adalah L atau mono kiri, yang kedua ini adalah R atau right mono kanan, dan yang ketiga adalah grounding. Untuk di dalamnya sendiri memiliki 3 pins atau 3 bagian yang untuk disolder nanti. Jadi urutannya dari dalam ini yang paling kecil sendiri ini adalah yang paling ujung. Bisa kalian lihat yang ini sama ini, yang paling ujung. Terus pin kedua dari depan, di belakangnya adalah yang paling pendek nomor 2, atau setelah yang paling pendek nomor 1 yaitu pendek nomor 2, dan yang ketiga grounding ini adalah yang paling besar ini. Oke guys, apa yang saja yang diperlukan untuk penyambungan yaitu adalah timah. Timah ini saya menggunakan Furukawa ya, timah biasa. Sebaiknya kalau kalian memakai timah ya minimal yang Paragon itu. Ini cuma saya sebagai contoh. Jadi setelah timah kalian butuh solder atau penyolder ya. Ini saya menggunakan solder jenis yang ada penguatnya, ada pengatur suhunya. Jadi saran saya kalau beli solder itu sekalian yang bagus ya guys, daripada beli yang murah. Itu bisa merusak jack. Terkadang kita terlalu lama karena terlalu lama untuk meleleh timahnya itu sampai teflon atau bagian dari jacknya itu sampai meleleh juga, jadi malah bikin merusak jacknya. Kalau yang model seperti ini sangat panas sekali, bisa kita setting ke suhu kepanasannya itu, suhu panas mau berapapun di sini sudah tertera. Jadi ini sekali solder tidak akan merusak jacknya, sangat cepat sekali. Jadi ini rekomendasi kalau beli solder sekalian yang bagus ya guys, daripada beli murah-murah nantinya juga bakalan kita beli lagi dan mudah sekali rusak. Kebutuhan berikutnya adalah solasi bakar ya guys. Ini sering kita abaikan, padahal ini juga sangat penting menurut saya untuk menghindari short. Jadi usahakan menyolder kabel itu selalu dikasih solasi bakar agar sambungan kita benar-benar aman. Dan kebutuhan yang berikutnya adalah tang pemotong kabel ya guys.
yang dimana gigi-giginya ini udah ada ukuran-ukuran untuk kabelnya, jadi sangat mudah sekali untuk mengelupas kabel dan memotongnya. Bagi kalian yang belum punya ya bisa kalian inisiatif sendiri bagaimana cara mengelupas kabel yang rapi. Oke guys, kita lanjutkan ke langkah penyolderan. Simak video saya, jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Karena subscribe kalian sangat saya butuhkan di sini ya guys. Mohon dukungannya. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih banyak. Oke guys, kita lanjutkan di tahap penyolderan. Yuk ke TKP. Oke guys, mari kita ke tahap penyolderan. Saya sudah menancapkan soldernya. Sambil menunggu panas, kita siapkan kabelnya, kita kupas. Di sini saya memakai kabel snack kanari ini ya guys, makanya kecil. Sebenarnya ini kabel snack merek kanari yang original. Kita kupas memakai tang buat kupas tadi. Untuk seberapa panjang kita mengupasnya, kalau kalian masih belum bisa mengkira-kira, lebih baik kalian cocokkan dengan jacknya yang akan dipakai agar tidak terlalu panjang juga tidak terlalu pendek. Kita pisahkan dulu. Kita kupas sedikit saja di tiap ujungnya. Jadi maksud saya tadi, kalau kalian tidak bisa memperkirakan panjang kabel yang mau dikupas, jika kalian seperti saat ini saya memasang jaket RS, kalian bisa mengukurnya seperti ini. Jadi kalian bisa pas untuk memotong kabelnya. Oke guys, kita kupas di ujung satunya. Kita pisahkan juga. Kita kupas ujungnya yang ada teflonnya ini ya, sedikit saja, jangan terlalu banyak. Ini kabel kanari yang bagus guys, jadi teflonnya itu sangat enak dikupas, dan ini kabelnya juga sangat mudah untuk disolder. Oke guys, kita lapisi dulu kabel-kabelnya ini dengan timah ya, biar nanti mudah untuk menyoldernya. Karena saya tidak mempunyai penjepit untuk menjepit jacknya, saya kondisikan seperti ini timahnya agar memudahkan kita untuk menyoldernya. Cukup kita lapisi saja ya guys. Seperti ini guys kira-kira ya. Sekarang kita beralih ke jacknya. Setiap pin di jacknya juga kita lapisi
timah ya guys, agar mudah nanti untuk proses penyolderan. Sekali lagi yang belum subscribe mohon dukungannya ya guys, subscribe channel saya karena subscribe kalian sangat saya butuhkan untuk membuat video-video yang bermanfaat bagi kita semua. Saya share pengalaman-pengalaman saya di sini. Oke guys, ini sudah kita lapisi dengan timah. Sekarang kita sambungkan jacknya. Di sini kabelnya ada yang warna kuning, ada yang warna merah jernih dan tanpa teflon. Saya tentukan dulu yang saya gunakan buat positif dan negatif. Dalam hal ini saya gunakan warna yang paling terang, yaitu warna kuning. Saya terbiasa selalu dengan warna yang terang-terang gitu. Saya selalu gunakan buat positif. Jadi kemudian hari kalau ada kita membenarkan kerusakan kabel atau jacknya, itu kita mudah mengingatnya. Oh ya guys, sebelumnya kalian masukkan dulu selongsong belakangnya, karena ini yang sering kelupaan. Jangan lupa ini juga isolatornya. Dan tadi sudah saya bahas, yaitu soal isolator bakar. Kita siapkan 3 potongan. Kita masukkan ke kabelnya yang akan disolder. Jadi tadi yang warna kuning yang saya pakai plus, kita solder dengan warna kuning. Dan yang warna merah ini negatif atau right ya. Agak kesulitan ya guys. Saya sarankan kalau menyolder itu pakai pengait atau ragum kecil itu ya, untuk mengaitkan jacknya. Ini isolator bakarnya cukup 2 saja ya guys, kalau di jack TRS. Kita masukkan ke sini. Ingat ya guys, pemasangannya harus pasang serapi mungkin agar jacknya tidak sampai short. Jadi seperti ini ya guys, bisa kalian lihat. Untuk isolator bakarnya cukup 2 saja di bagian positif dan negatif. Setelah kita pasang, kita bakar
agar merekat isolator bakarnya. Seperti ini ya guys. Usahakan penyambungan kabel jack apapun itu dengan yang telaten agar hasilnya rapi ya guys. Sebab kualitas koneksi kabel yang baik adalah yang rapi. Bukan cuma kelihatan bagus, tapi pengerjaannya rapi. Dan itu semua tergantung dari ketelatenan kalian. Setelah itu kita tekan yang bagian ini ya guys, buat pengaitnya agar kabel tidak mudah copot jikalau kita menarik-nariknya. Karena di sini saya memakai kabel snack yang kecil, jadi saya tambahkan kulit kabel agar bisa lebih berisi ya untuk mengaitkannya ke sini. Oke guys, ini sudah saya kasih kulit kabel ya. Setelah seperti ini kita kaitkan atau kita kencangkan di bagian pengait ini ke kabelnya supaya aman jikalau kita menarik-narik kabel, tidak akan terjadi pemutusan atau koneksinya tetap terjaga dengan baik ya guys. Oke guys, hasilnya seperti ini. Ini saya jamin aman, tidak akan terjadi short, dan mungkin juga sangat meminimalisir terjadinya noise ya guys. Setelah itu kita pasang lagi isolatornya, kita pasang juga selongsong belakangnya. Seperti ini. Oke guys, seperti ini hasilnya penyambungan jack TRS balance atau stereo. Oke guys, cukup sekian tutorial mengenai penyambungan atau wiring jack TRS balance atau stereo. Usahakan dengan telaten ya pengerjaannya agar hasilnya rapi dan aman dan terhindar dari noise serta short pendek atau arus pendek ya. Oke guys, terima kasih yang sudah mengikuti video saya, yang sudah subscribe channel saya. Jangan lupa like, comment, and share, dan yang belum subscribe mohon subscribe-nya ya guys, karena saya sangat membutuhkan subscribe kalian. Oke guys, terima kasih. Sampai jumpa di video lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukses, salam audio.